Yes! Welcome back televidente na bo programa Wentitude, the attitude of winning. Bo tabata sa ku bo tambe ta un ganadó? Hopi bia den bida nos ta kere ta ora bo kompetí ku bo gana un wedstrijd e ora ei ta loke bo ta un ta un ganadó. No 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 no. Bo ta un ganadó si bida tumba bo abou anto bo lanta bèk ta resiliente. Si intenshonalmente bo durf siña kos nobo anto bo surpasá bo límitenan e ora ei tambe bo ta un ganadó. Tin diferente aspektonan den bida ku ta pone ku bo ta un ganadó i e promé ta paso bo ta na bida. Anto awe mi ke felisita bo p'e i mi ke gradisi bo televidente pa tur e great reakshonnan ku bo ta manda pa nos, support nos den e programanan, manda bo Ask Nancy, we are excited! Anto ready pa komparti ku bo den e programa aki nobo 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 ke men keda kaminda bo ta ei pa nos ban kuminsá ku nos programa Wentitude. Danki na bo ku ta bezig ta follow nos riba nos Instagram, Facebook i tambe nos YouTube channel. I pa abo ku ainda no ta bezig ta follow nos, subscribe riba nos YouTube channel anto bo por share tambe ku un persona. I bai riba Wentitude Official di nos Instagram i tambe di nos Facebook Wentitude. Kuminsá like, share, kompartí pasobra kos bon ta kos pa kompartí to. I awe den e programa aki nos ta ban flow ku bo. Den un otro capítulo cu un otro invitado di Happiness Coaching, tambe nos ta hiba bo te den nos cas cu nos Neshi y tambe Ask Nancy pa tur bo preguntanan cu como psicólogo mi ta contesta bo y tambe Dare to be Different. Anto bo mes sa, nos ta cer'é semper ke cosnan dushi, cos bon, nos ta lag'é te na mitad, te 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 na fin pa bo tambe enjoy nos Wentitude vibe, e actitud di gana. Ban cu nos pa bo tambe enjoy e programa aki. E programa Wentitude ta cortesia di 5999 Cargo, conectando Merca, Latinoamerica, Caribe y Europa cu servicio lié, efectivo y conveniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, Sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Wentitude, e aktitut di gana. Un inisiativa ku abo tambe por ta parti di dje. Atrabes di Wentitude nos ta elevá e vibrashon positivo di nos nashon. Esaki nos ta hasi atrabes di Happiness Coaching, atrabes di training pa hendenan personal, pero tambe pa korporashonnan i nos tin nos programa di televishon i nos YouTube channel Wentichut, Instagram Wentichut Official i Facebook Wentichut ku atrabes di nos WhatsApp seis nobenta seis ocho setenta. Tambe bo por interaktá ku nos unda abo por tuma e desishon pa transformá, kambia, elevá bo mindset positivamente i tin e aktitut di gana pa bo tambe kontribuí n'e kambio di nos nashon. Esei ta Wentichut. Wentichut, e aktitut di gana. Ban pa bo tambe ta parti di dje. Join nos! Welcome back televidente y awe nos tin un persona nobo cu a duna nos permit pa por comparti cu bos partinan di su happiness coaching. Corda cu nos ta cuida tur hende cu ta seca nos su privacidad, pues nos ta ban laga bo wak un parti di locual cu Fabiola Agustin a comparti cu nos. Den esaki, Fabiola Agustin ta ban laga bo mira unda tabata struggle cu su peso, con e tambe tabata sufri cu emotional eating, anto bon sa kico? E ta bai laga bo mira cuanto su peso ta ta, con el a baha, anto kico el a haci den e lucha aki. Bo sa, tin un cos cu ta magico, ora un hende tuma un decision y tuma un determinacion, cuanto cos ta cambia. Anto mi ke laga bo mira. Kiko Happiness Coaching por hasi ku emotional management, emotional eating, anto mas ku tur kos kon e hende ku ta fugitivo emoshonal ta tuma e kòntròl anto biba un bida felis ku su mes den su mes. Ban wak ku mi, Fabiola Agustin den Happiness Coaching. Hi Fabi, mi ta excited awe di kompartí ku bo i sa mas di ken ta Fabiola Agustin. Fabiola Agustin ta super alegre, un persona super alegre, amical, semper kla pa yuda, anto ta p'esei mes si mi no yuda mi mes, mi no por yuda esnan ku ta eifonan òf esnan ku ta rondó di mi. Ta p'esei awe tambe mi a bin mi kompartí esei huntu ku bosnan awe. Ok, hopi great. Awo Fabi, ora bo papia di yuda otro, por tin ku yuda bo mes, konta mi un poko mas Paso mi sa caba un poco kico bo ke papia di dje, pero kico eigenlijk ta loke nos ta akinan awe pe? Kico ta loke bo ke logra? Kico ta e wentitude cu bo ta buscando? E wentitude cu mi ta buscando ta e logra e 75 kilo cu mi ke yega eigenlijk pa cu mi mes. Dus mi tabata ta un persona cu mi tabata ta entre 125 pa 130 kilo. Despues di esei mi a stap over, tuma e famoso desishon di bai operá mi stoma. Masha bunita, ba nèchi, mi no por gaña, pero si bo no tin e parti emoshonal dominá anto ku bo no sa kiko pa hasi, bo ta bolbe bai bèk. Anto esei a sosodé ku mi tambe. Wara, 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 pasobra bo ta papiando un par di kos interesante aki. Dus bo tabata schommel, yo-yo, manera nos ta yama entre 130 ku 125 kilo i bo a tuma e desishon di hasi un operashon. Exactamente. Ora bo papia di un operashon, kiko bo ta papiando di dje? M'a hasi mi operashon di stoma, anto m'a bai hasi maagverkleining, dus esei ta loke ku mi a hasi, ke men ta un risiko basta grandi toen der tijd. Anto ya, Nan a purba sak'é fi mi kabes, pero e tempu ei ora bo no tin e, ban bisa, e guia profeshonal eigenlijk, bo ta haña un guia, pero ora e no klik ku bo, e no ta e no ta bai, ke men bo ta bai gewoon pa e kos ku bo ta bai. Anto desei a pone ku bo a bai hasi e operashon ei tòg. Lo bo bisa ku bo tabata desesperá pa baha di peso n'e momento ei? Sí. Sí, paso mi ta mira. E peso mas di asina tantu kos banda di tene diferente dieta. Bo por bisa mi kualke un dje dietanan ku mi a tene ku tin aktual ku un hende konosé m'a hasi. Dus mi tabata ta asina anto yu no ta yuda pasobra mi ta baha baha bolbe subi bèk baha bolbe subi bèk pero atrobe si bo no ta konsiente di sierto kosnan bo no ta yega na e e e logro eigenlijk ku bo ta desea. Kiko bo ta buskando, Fabi? Pasobra nos sa bo tabata shen binti sinku, bo bai shen trin, shen binti sinku, shen trinta, despues bo a yega na un kaminda ku bo tabata shen dieshete. Si. Ki bo ta buskando? Mi tabata buskando eigenlijk pas interno. Pas interno dikon den choicesnan ku mi a hasi. Anto ku ta pone eigenlijk ku emoshonalmente ku mi a bai drop atrobe ku mi a bai na e shen djeshete bek paso despues di operashon mi a baha anto mi a drop mi a bai na mi a bolbe bai na e shen djeshete bek. Dus e ora e pa mi tabata ta ègt buskando paso mi ke logra pa ku mi salú mes anke mi no ta tin niun dje aandoeningnan ku nan ta bisa suku preshon bla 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 pero ami tabata ke pa mi mes look good anto feel good. Anto na e momento ei mi no tabata ta asina. Mi no ta feel asina. Si bo ta buskando pa bo komprondé kiko ta pasando, Fabi tabata 125, 130 kilo den esei e tabata yoyo, anto dia nos a konosele e tabata 117 kilo. Despues di un operashon ku a wòrdu primintí ku e lo ta bou di shen kilo, helaas esei no tabata e kaso. Dikon? Pa struggles ku emoshonalmente e tabata tin i strugglesnan ku emoshonalmente ta ta pone ku e no por a haña su mes, aliñá su mes internamente, esei a por kondusí ku uiteindelijk tòg e no tabata biba e meta ku e tabatin. Awor Fabi, ora bo a yega serka nos ku e shen dieshete, kiko tabata bo meta? Mi meta tabata ta pa yega 75, anto pa ami mi mi no ta bosan ta gewoon wèg un bendishon. Abo vooral ta mi bendishon ku mi a topa riba kaminda ke menti. Mi ta gradi super super agradesido na bo komo mi happiness coach, mi emotional coach kesina. Dikon? Paso einan m'a bin komprondé di loke ku m'a papia anteriormente di e emoshonnan. Si bo tin kada emoshon tin su motibu, tin tin su bendishon tambe huntu kuné, m'a siña serka bo ke men di e kos ei. Anto un dje emoshonnan ku tabata ta kansa mi tabata ta e kulpabilidat di choicesnan ku m'a hasi anto ku eigenlijk no tabata ta esun ban bisa mas ideal. Ke men di, anto e koe tabata ta ègt un kos huf. Awa ku mi por papia un tiki mas trankil over di dje pasobra mi tene un tiki hopi bon dominador di e coaching ku mi a haña. Pero bo sa kuantu awa di wowo tabata tin den sierto seshonnan ku nos tabata biba den dje. Mi ta mi ta kòrda ora mi bai bèk na e sekshonnan, anto It's ok. Ora bo bai bek ora tur tur emoshon ku bo sinti tur ta ok. Tur, tur, tur. I abo ku ta na kas tur emoshon ku bo sinti tur ta humano i bálido. Anto den e kaso di Fabiola manera el a bisa awor ei tabata un proseso komprondé ke emoshonnan, sintimentunan ku bo tin kada un di nan ta ok, pasobra kada sintimentu ta sirbi ku un lès su tras i e importansia ta pa bo no bira e emoshon, laga e emoshon kontrolá bo, sino pa abo manehá e emoshon, komprondé e signifikashon i e lès ke tin i ta bezig ta duna bo den bo bida. Fabi, mi ta kòrda ora ku mi a bisa bo. Kulpabilidat tambe tin su presente, tambe tin su regalo. Anto mi ta kòrda bo a bisa mi, un kos mos asina e no por tin regalo. Bo ta kòrda? Anto mi ta kòrda kon bo tabata rabiá. Anto ku mi a bisa bo, Fabi, rabia ta bini na ku e regalo di komprondé ku bo a laga hende pasa bo grens i bo mes tambe a pasa bo grens diferente bia na diferente área di bo bida, bo ta kòrda? Exactamente. Ora ku bo a kue ku i tene ku bo por a lag'é lòs, eigenlijk pa kuminsá bo mester a asept'é, ta bèrdat? Despues bo por a kue komprondé, despues bo por a own'é, el a bira di bo, anto uiteindelijk bo por a lag'é lòs. Kiko la nifiká pa bo peso di shen dieshete unda bai yega? Di shen diashete, el a yuda mi hopi, hopi, hopi bon pasobra den e coaching nan mes bo tabata ta siña mi kon pa skibi un bo story, skibi esei ke men di esei ta algu ku hopi great ku mi a haña. Anto esei a yuda mi ku tiki tiki m'a bai anto mi ta kòrda kon ta tin un djabiana bo a bisa mi bai subi e balansa. Mi di, no mi ke. Pero ora mi a subi e balansa ku mi a mira. Wow! M'a yega 90, m'a kuminsá jump, anto grita. Pero despues di e 90 ei, e kilonan a keda baha te ku mi a yega e 85. Ke men di di 107 m'a bai te na 85. I i pa pa abo ku ta bezig ta wak nos ta importante pa bo komprondé ku nos hasi un kombinashon entre ehersisio, entre nutrishon balansá ku ta nifiká kome loke ta bon pa bo. Kome kosnan ku ta bibu, ku ta sano, pero loke ku bo kurpa ta prosesando tambe. I nos kada un ta diferente. Anto banda dje esei, nos ta traha riba e parti emoshonal, drumi sufisiente i bebe hopi awa i loke nos ta yama te bèrdè tambe pa por limpia saka lo nesesario afó. Esei a yuba Fabi di shen dieshete pa 85. Fabi! Comparti cu mi ora bo yega e 85 y cu bo por a bisa ah! Mama abou di 100 esey ta ta prome despues na 90 a sigui pa a sigui pa y 85 kico ta e regalo di mas grandi cu bo a duna bo mes? E regalo di mas grandi tabata ta ma ruim op tur mi kashi paso tur cos tabata ta grandi ke men di esey tabata ta mucho cosnan cu echt mi a regala mi mes di clean up anto ruim op e kashi. Hopi great. I mi ke felicita bo pasobra e tabata un clean up interno ku a revela su mes pafó tambe. I abo ku ta bezig ta wak Fabiola Agustin, mi ke laga bo ke esaki. Tur loke ku bo ke bo por logra, pero e ta un sakrifisio ku bo mester ke hasi i un akshon ku bo mester ke tuma. Ban dal esta bo tambe, limpia lokual ku bo tin ku limpia, Mira lokual ku bo no ke mira, aseptá ku ta bo propio kreashon, aseptá ku ta bo desishon pa di e forma ei handle bo sintimentunan i sa ku bo tine den bo man. No laga e ta dominá bo, abo ta domin'é. Anto k'esei nos ta ban p'e aktitut di ganadó. Abo ke laga peso mental i físiko lòs? Yama nos Happiness Center pa bo Emotional Spa Program. 690 6870. Yes, televidente, welcome back for di nos Happiness Coaching. Mane bo por a mira, Fabiola Agustin por a comparti fe profundidad di su ser, con e tabata struggle cu su emocionnan y con e emocionnan aki, door di no tin nan den control, nan tabata controle y controla loke ta come, con su habitonan y kico tabata haci. Awel, awor bo sa kico tur emotional eating por haci pa bo tambe busca yudansa riba esey si acaso bo ta struggle cune of si bo conoce bo bisiña cu tine. Si pass on the word, emotional eating ta algo cu bo tambe por haci algo cune. Anto nos ta ban awor pa nos seccion di Ask Nancy. Ask Nancy mane bo sa ta un seccion cu bo por manda via nos WhatsApp number 696 870 bo pregunta y nos lo scoge uno cu nos ta contesta den nos programa. Y esun di e siman aki ban cu mi ban lese. Nancy Noriska, Kico ta emotional eating? Bo ta bisa tur ora, hey, bo ta come cu bo boca? Kico ta nifica e cosnan ey? Ki bo ta papiando di dje? Wèl, mi ke pa bo sa. Mi ta hasi semper e pregunta, Hey, bo ta kome ku bo boka? Dikon? Paso hopi di nos ta kome ku wowo i mayoria di nos ta kome ku emoshon. Nos ta usa nos boka atraves di kua e kuminda ta pasa, pero ora bo ta komiendo emotional, emotional eating, kome ku emoshon, ta nifiká ku n'e momento ei no ta pa hamber bo ta komiendo, osea hamber físiko pa nutri e kurpa, sino bo ta kome insasiabel pa akomodá bo sintimentunan, pa akomodá inkomodidat ku bo tin, pa akomodá algu ku bo sa ku no ta bon i tambe sintimentunan ku bo no a kaba di dil kuné ku ta bezig eigentlik ta trai tolondra bo. Emotional eating bo ta mira señalnan na diferente forma. Mane m'a bisa wori un hamber ku bo tin ku ta físiko pa nutri bo mes ta bini gradualmente. Pero ora e ta emotional eating bo ta haña hamber awoki, awo bo ta kore buska unda pa anto mane bo haña e kos bo tin ku kome liye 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 mane nos bisa hocha bo ta keda hocha. Anto bo no tin límite. Bo no ta sinti na ki ora hamber a kaba, ki ora bo tin ku stòp i kome no bo ta kome Exageradamente anto ora el bo ta sinti cu bon por mas, ata bo ya bacié caba, anto awor ta bin e sintimento caminda bo ta bisa e e mi mester a come tanto asina, mi mester a come coki asina aki, anto bo ta drenta den loke nos ta yama guilt y shame, berguensa y culpabilidad. Parti tambe di emotional eating cu bo ta mira cu bo ta usa cuminda eigenlijk pa reward bo, pa duna bo un gratificacion riba algo cu bo sa cu no ta canando bon. Normalmente un premio ta bin ora bo hasi kos bon, tòg? Pero awor aki, den emotional eating bo sa ku tin kosnan ku bo no ta hasiendo bon òf ku no ta kanando bon i bo ta usa kuminda pa premiá bo. E otro parti di emotional eating ta craving, ku bo ta mira ku e hende ta komiendo bo ta bisa un ta na nodi. Pakiko kome dies mangel si bo por kome un? Pakiko kome henter e bolo kompleto si bo por kome un pida? Asina bo por rekonosé pa bo mes aspektonan di emotional eating. I mi ke pa bo sa, si bo tin algun duda i bo ke wòrdu yudá ku esaki, buska pa bo komprondé mas, anto yama nos, seis nobenta seis ocho setenta, bo por tambe manda bo WhatsApp, anto bisa, Mi ke kambio. Anto yori nos sa, nos ta tuma kontakto ku bo pa un happiness coach den nos Happiness Center yuda bo ku e parti di emotional eating. Ke mende no keda sin buska yudansa, pasobra emotional eating ta un kos ku bo por kontrolá. Anto abo ta semper den kòntròl komo un ganadó di bo propio bida. I mi ke invitá bo awor aki pa nos ban na nos sekshon Dare to be Different. Ban hasi diferente, ban ta otro. Asta si tin krísis, si tin kambio, bo por semper rise up i ta bo mihó. Ban ta diferente, tribi di ta otro. Dare to be different, tribi di ta diferente. Yes, kon e nòmber ta? Thalia. Thalia, si bo por a kambia algu den bo bida pa bo ta diferente, ki lo bo kambia? Ok, bo kiko ami lo kambia ta e manera ku enseñansa ta bayendo awor aki. Anto dikon mi lo kambia esei? Pasobra e enseñansa awor aki no ta meskos ku esunnan di ántes. Ku mi lo kambia algu den mi bida, mi no ta bai tin lokual mi tin den momentonan aki. Mi ta kere ku bo mester haña hasi bo fayonan den bo bida pa ku bo get tur ervaring ku bo tin den bo bida pa bo gosa di e momentonan ku bo ta haña e kos ku bo tin den momento. Bueno, yo lo que digo una cosa, y excúsame, pero que él baje un chin porque él se sube demasiado. Y para la persona, tienen que vivir en paz y ayudar al otro. Eso mismo que ella me dijo, bueno, yo lo pienso, yo digo, sí, es verdad, a veces yo me subo mucho y ella me dice, no, tienes que bajarle un poco, no te alteres mucho. Y ser más buena gente y compartir con las otras gente que no tengan nada. No, ainda nada pasando ku mi cambia mi vida, dus. Tendo mi trabalho, bem basta bom, dus. Muito bom mostra nele. Bueno, yo lo que cambiaría sería ese tipo de pensamientos y yo lo reemplazaría por vivir en el momento presente, en presencia plena. Yo no estaría ni adelante ni atrás, estaría aquí en este momento, siempre. Wow, Dora, súper. En este segmento es Atrévete a ser diferente y yo creo que eso es exclusivamente súper bien y te agradecemos por tu cooperación. Televidente, welcome back for di nos seccion Dare to be Different. Bo tambe a tribi di ta diferente, toch? Well, bo mesa ta semper otro diferente. Laga nan papia yu. Abo sa ku bo ta un ganadó. Tribi, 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 ban ta otro, ban ta diferente, ban ta úniko. I ku esei mi ke introdusí bo na nos sekshon. Ami ku mi papi lindo, mi papi chulo, nos ta kompartí ku bo sierto kosnan, tipsnan, anto bo tambe mester tei. Ban ku nos den nos sekshon Nos Neshi! Yes! Ata nos aki ku nos hogar abrí pa bo tambe t'ei bèk den nos nèshi. E siman aki nos ta bezig ta papia ketu bai for di siman pasá nos a kuminsá i by the way nos ke gradisí bo pa tur e reakshonnan bunitanan ku nos a haña di e sinku lenguahenan di amor. Nos Five Languages of Love ku siman pasá nos a kuminsá riba dje, Words of Affirmation i Quality Time, i nos tin tres mas ku ta Physical Touch, Gifts i Acts of Service. Esakinan ta e sinku lenguahenan di amor atraves di kua bo ta komuniká amor i atraves di kua bo ta duna i risibí amor. Wow! Papi, siman pasá nos a hasi Words of Affirmation i nos a hasi tambe Quality Time. E siman aki ki nos ta ban surprise nos televidentenan kuné, papi? Kon en bèrdat, nos a hasi dos kaba nos a sobra algun mas. Ban wak, e siguiente ta physical touch, toke físiko. Esei ta hende ku ta sintié stimá ora e ta e por cuddle, e por brasa e otro i nan por Hòk otro e ten hende ku ta pasa hopi tempu beivoorbeeld riba e sofá anochi primiendo, nan ta sunchi otro hopi. Pa e persona aki intimidat físiko por ehèmpel ta hopi importante. Ten hende ku toke físiko ta hopi importante p'e asina e ta sinti ke ta wòrdu stimá. Yes. I papi e tipo di hendenan aki ta esnan ku ta bisa, No papia ku mi n'e momentu aki, no na mi konseho aki, pero brasa mi, laga mi sinti ku bo tei ku mi. Esei, esei ta asina ta? Un brasa ta papia hopi mas ku palabra seka e hendenan ku ta sinti nan stimá dor di toke físiko. Anto nos tin e siguiente, ku ta regalo. Ey, bo tin hende ku ta sinti ku ora bo haña un regalo bo ta sinti bo apresiá, ora ke bo sa e dushi di bay Trese por ta un flor pa bo, un regalito ku bo no a spera, bo ta sinti ku bo ta wòrdu stimá. Esei ta hendenan ku gifts ta nan lenguahe primordial di amor. I papi e tipo di hendenan aki ora nan wòrdu sorprendé riba e dia ku nan haña un flor, nan haña un notika, nan haña un algu spesial, pa nan ta un wow, un toke di apresio kompleto. Sí, asina ta, manera mi kasá a bisa, manera Nancy Norisca a bisa. E hendenan aki ku gift ta importante pa nan, ta importante pa e gift, e regalo bini, pero e regalo tin un toke spesial. Bo a kòrda riba un algu spesial di nan, un dia spesial, algu ku nan a hasi. ku tin un pensamentu tras di e regalo. Anto e siguiente ta e hendenan ku ta gusta wòrdu sirbí, act of service. Bo ta e hende ei ku ta sinti ku ora bo yega kas kansá, bo no por mas, e papucha di bo òf e mamucha di bo ei ta tuma bo enkargonan over, e ta sirbi bo kuminda por ehèmpel. Of e tabata sa ku bo ta keda pegá den bo keaseresnan, el a pasa laundry bin kas ku bo pañanan pa bo, anto bo no a sper'é, of di otro forma el a, bo sa, e kurá ei ta sushi pero bo a limpi'é pa bo kasá, anto e no a sper'é. Esei ta e hendenan ku act of service ta importante pa nan. Ta e hendenan ku ta kere ku akshon tin mas importansia ku palabra so. Sigur sigur i awor aki bo por a mira atraves di e Sinku lenguahenan di amor i kon bo tambe por mustra amor, komuniká amor. Anto si bo ke sa mas kon bo por hasi e mas ke esaki tambe den bo relashon, keda pendiente pa nos workshop di e sinku lenguahenan di amor aki, ha papi? Aha, anto kon nos ta bay sera awe? Bo ta kòrda siman pasá Nancy a bisa bo lo bo tin gana di sa kiko ta lenguahe Reto positivo principal di bo amor gusta. di Nancy ku Nancy Marisa ku Virgely? Well, nos tin divulgá pa bo un di nan ku ta prinsipal. Serka nos tur dos, words of affirmation ta loke ta konta, loke ta prinsipal. Entonces ta importante pa nos bisa otro, ekspresá na otro tur forma, tur tipo di amor, tur tipo di kos ku nos ta hasiendo den dia pa nos por ekspresá na otro nos boluntat, nos amor. Pues ba tende? Ba tende kiko ta serka nos esun prinsipal? Tin mas, pasobra nos tur tin tur sinku, pero tur tin un grado mas importante ku otro, anto tin dos ku hopi bia ta mas sobresalí mas tantu. Pues baña sa kiko probablemente òf kon bo por diskubrí kiko ta e lenguahe di amor òf e lenguahenan di amor di bo, pero ba diskubrí tambe kiko por ta e lenguahe di amor di bo pareha òf e hende ei ku bo ta stima. Pues por ta abo tin un lenguahe di amor, pero pa bo yega e hende ku bo stima ei òf ku bo ke pa stima bo, bo tin ku aserk'é atraves di un di e otro lenguahenan di amor. Pues, no solamente bo bini nos nèshi awe, awe nos tambe bai seka bo den bo nèshi, pasobra nos ta bin seka bo pa bo diskubrí un parti di bo. I keda pendiente pa otro siman, pasobra nos tin pas kosnan importante i interesante den nos nèshi. A mami? Kon bo laga papi? Nos t'ei otro siman bek ku bo den nos nèshi. Welcome back for di nos nèshi. Ey, pa nos ta un deleite kompartí ku bo. Salí for di nos nèshi, mi ku mi kurunchuku kunchu bo mesa. Nos ta semper buskando kon pa ta mihó i kon pa kompartí. Anto bo tambe ta parti di e jornada aki ku nos. ku nos a kompartí ku bo nos nèshi. I ku esaki nos a yega televidente n'e final di e programa aki. Pa nos e ta un orguyo por kompartí ku bo kada be di nobo drenta te den bo kas i mi ke gradisí bo pa abri e porta di bo kas pa nos por trese e aroma dushi di ta un ganadó. Anto mi ke bisa bo esaki, no laga nada ni niun hende Kibra bo, nada ni niun hende pone bo abou, paso abo ta un ganadó. I ku esaki mi ke duna un danki na nos partnernan ku ta kere den nos, ku tur dia di nobo ta bisa, Ban, bosnan por, nos tambe ta gana, nos ta gana huntu ku bosnan. Nan ta partner op ku nos i mi ke kuminsá ku 5999 Cargo. Hendenan ku mi ta laga, mi ta order, mira aki, na mi splika bosnan. Mi ta order mi kosnan, wak mi kosnan, buska mi kosnan nechi. Mira ki ami ku mi papi ta sinta, no mami, esaki si, esaya no, e kolo ki si, e kolo ya no. Bosan ta kòrda den Twinning en Us Winning nos a kompartí ku bosnan. Bal asina i mi ta order e kosnan. Laga nan bin Kòrsou, anto aki nan ta un deleite. Mi ta haña un yamada, un yamada servisial, un smile ora mi bai buska mi konan. Anto bon sa kiko nan ta deliver e te kaminda bo ta. Na prijs económico anto super mane den famia bo ta. 5999 cargo. Danki pa ta asina master mane bo santa y danki pa e bunita servicio semper con curason. Love you guys. Y all in security. Bo tambe ta busca con pa bo ta mas sigur? Bo tambe ta busca den bo eventonan pa bo tin bo security sigura? Well, all in security ta unda bo mester ta. Danki pa kere den nos, anto danki pa e actitud di gana cu bosan tin ei semper. Danki tambe na La Hacienda Olivia pa tei akinan caminda nos ta akinan cu tur nos. Ey, mira ki un magia, locual cu naturalesa ta haci y locual bosan ta tende toch e waterfall nos tras, nos ta excited! Adriana, danki p'e bunita, bunita, bunita cabey turbia and my nails. Thank you so much, Joy Bliss. Danki pa bosnan amor, cariño, atencion, anto p'e brasa turbia ey. Hopi, hopi danki. Y na abo televidente, wow, televidente di berdad, un brasa di kurason pa kurason pa bo, paso bo tei ku nos, anto kada siman di nobo bo tei, anto nos ta mira bo, bo ta follow nos, nos ta wak kon bo ta subscribe tambe na nos YouTube channel i nos ta mira via di nos Insta kon bo ta bezig ta kompartí. Sigui, pasobra e ta matter pa nos spread the word, anto pa nos elevá nos vibrashon positivo na mas hende. Anto bo mes a share tambe nos Facebook, nos live nan ku bo ta kompartiendo, ke men keep on doing the great work. Paso huntu en ekipo nos ta gana. Anto huntu en ekipo nos ta elevá Kòrsou i globalmente e vibrashon positivo. Dikon? Paso nos ta the attitude of winning. Winning is us. No ta bèrdat? Wentitude. I ku esei mi ke laga bo ku nos wentitude vibe. Bo mesa nos ta ser'é semper ku e aktitut di gana. I mi ke invitá bo wak nos wentitude vibe, the attitude of winning. Anto otro siman sòru pa bo tei nan baha djarason anochi nuebor ku un otro programa mas. Bo ta bai mira mas di loke Fabiola tambe por nifiká pa bo. Bo ta bai mira mas tambe di lokual ku djadumingu anochi ocho or den ripitishon bo por mira ke men di Be There. Anto bo sa kaba, bo ta un ganadó. Nos stima bo masha hopi mes. Ban wak nos Wentitude Vibe! Bo tabata sa ku un di e miedunan di mas grandi ku komo ser humano nos tin ta e miedu di nos propio grandesa? E ta asta mas grandi ku e miedu di nos propio inkapasidat. Your playing small does not serve the world. Kiko esaki ta nifiká? Mayoria di nos tin miedu di nos propio grandesa. Esaki ta infinito. Bo tabata sa ku hopi bia bo ta kuestioná si bo ta briyante, si bo ta fabuloso, si bo ta talentoso. Mi ke invitá bo awe pa bo stòp di hasi esaki, pa bo rekonosé ku bo tin grandesa paden. Anto ku e gloria di Dios ta saka esaki bin pafó. Anto ku kada momento ku bo disidí i tribi di duna di bo, pone pasonan dilanti, e biñó di bo ta bin afó, pasobra e tei kaba presente den bo. Abo, awe mi ke invitá bo pa bo lanta para, pasobra abo tin e kurashi di ta bo mihó, bo ta tambe yuda otronan rondó di bo sali for di nan miedu i pa nan tambe ta nan mihó. Bo ta inspirá otro atraves di bo ehèmpel den momento ku abo lanta para. I p'esei awe mi ke invitá bo Pa bo ta un ganadó. Management, kon e ta battle ku su banda i no. Durf di hasi el tribi pa kada momento ku bo dal e paso ei, bo por ta ku bo.